Kei te hiahia te mana whenua i te pito o Te Waipounamu kia tohua ētahi whenua i te koutu o Ōtākou hei wāhi tapu. Ko Te Aka o Papanui te ingoa o te wāhi e korerohia ana, ā, e ai ki tēnei purongo a Rāpaera Tāwhai, ko ngā waka me ngā taonga kua hauhakengia ki reira nō mai rānō i ngā tau 400 ki muri. Te Papanui, he marae puehu, heoi he wāhi i nōhia ai e ngā uri o Ngāi Tahu. Don't know exactly what's been going on over there but they were definitely manufacturing wood, possibly, you know, repairing waka and stuff over there. Tērā ngā kōrero a te iwi mō tēnei takiwā, ā, nō te kitenga atu o tētahi waka he 400 tau neke atu te tawhito, ka tino rongo i te tūturutanga o ēnā kōrero. You know, we've all grown here, we've all grown up with these stories about, you know, what was going on with our tūpuna on the peninsula, but actually being able to go and put our hands on it is, um, it's rejuvenated a lot of interest. Heoi kāre i mutu i konā, he nui tonu ngā taonga kua kitea i reira, engari ko te mate ko ēnā taonga me tuku kē ki te Karauna, me haere rānō te iwi ki te kōti kia whakahokia ā rātou taonga. We've just had that done with the waka, so now we can actually say legally it's ours, rather than traditionally it's ours. Nō reira ko tō rātou hiahia kia mana i te kāwanatanga kia ūhia te taitara wāhi tapu ki runga ki te papanui. There's an element of protection there anyway, but it would be good to have that formal recognition as a wāhi tūpuna. Kua kitea tonu ngā hua mō te iwi. To the point where we've got some of our rakatahi are actually considering going off and studying archaeology and things at varsity, which is, you know, great because there's not a lot of Māori archaeologists around. Kei te whakaaro ake te iwi ki te whakatū whare taonga ki tō rātou marae i Ōtākou. Rāpaera Tāwhai Te Karere.